Ӕрыдоны районы хицауад баххӕст кодта 2012 азы социалон хӕстӕ дарддӕры рӕзты фарстатӕ ӕмӕ районы раззагдӕр нысӕнтты тыххӕй районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мӕхӕмӕтты Зауырбег ныхас кодта Тускъаты Таймуразимӕ. Инвестортимӕ куыст, амалхъомдзинады райрӕзт, хи ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр кӕнын, уыдон сты сӕйрагдӕр фарстатӕ. 2012 азы районы регистраци скодтой 538 куыстуаты, бюджет ӕххӕстгонд ӕрцыд 100% бӕрц. Хъалонты ӕмӕ ӕндӕр ӕфтиӕгты бӕрц районы бюджеты сси 166 милуан сомы. Хуыздӕрырдӕм ивддзинӕдтӕ къухы бафтыдысты паддзахадон ӕмӕ национ проектты руаджы. Аразынц социалон, ахуырадон ӕмӕ скъолайы агъоммӕ объекттӕ. Районы аразынц уавӕртӕ спортӕй архайынӕн дӕр. Ацы аз пъланмӕ гӕсгӕ бакусдзысты коммуналон къабазыл. Зӕгъӕм, Нартыхъӕу, Фыййагдон ӕмӕ Рассветы хсӕн фӕндагыл хиды куыстытӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕндзысты. Уый руаджы фӕндаггон змӕлд уыдзӕн ӕдасдӕр, уыимӕ ма дзы фылдӕр хӕдтулгӕтӕн уыдзӕн ацӕуыны фадат. Хъӕууонхӕдзарадон техникӕйы бон дӕр суыдзӕн ног хидыл ацӕуын.